Et yo les amis, c'est Robin Bruitage et aujourd'hui une nouvelle vidéo un peu spéciale, n'est pas des bruitages mais une compilation de vidéos assez drôles. Je vous laisse, à plus tard. Hi, you're okay. Dule. Ahora te sale a 1,89 €. Y Tacón recibe mejor. Su padre no solo quiere darle un riñón, sino toda la vida. Je vais t'expliquer ce qui vient de m'arriver tout de suite à l'instant. J'ai été dans le bureau de tabac prendre un paquet de cigarettes pour un vegan. Et puis j'ai mangé à midi, je suis écœuré et je voulais un coca, mais j'avais pas assez de sous. J'avais 8 € le prix du paquet de cigarettes. Et je prends le paquet de cigarettes. Le monsieur me dit, les gars, c'est un truc de fou. En vérité, un truc de fou. Le monsieur me dit, tu veux que je t'offre un coca? J'ai dit oui, s'il te plaît, merci. Il me dit, laisse-moi te toucher ton zizi. Imagine-toi comme ça, ce qu'il me dit. C'est un truc de fou, ce même. Alors, on vit dans un monde diabolique quand même. Ça a permis, heureusement que je suis du bon côté. Hein. Nique ta mère! Ça fume ou quoi, les gars? Hein? 2 en 1. Nique ta grand-mère. Qui veut monter dans notre piscine mobile? Voilà les amis, qui veut monter? Oh shit, son! Yo, hit the vape, bro. Oh my Oui, bonjour, c'est M. Touré. Oui, c'était pour vous dire que mon fils il est absent parce qu'il est malade là. Oui. Oui, il est malade là. Ouais, il est un peu enrhumé. Oui, il est un peu enrhumé là. Ouais. Non, mais il va justifier les absences, c'est pas grave. Oui, il va justifier. Comment? Quoi, la Salah, il fait des bêtises? Ok, je vais lui dire. « 90 heures d'absence. Non, il abuse là. Bravo Scooby, t'as réussi à capturer le sophro-psycho. Mais comment vous m'avez trouvé? Vous êtes vraiment très perspicace. Vas-y, viens. Regarde, tourne. Attends, non, mets-toi ici.
Tourne. Tourne, tourne. Tourne, fais un rond. Tourne comme ça, mon pote. Mais avec ta tête, sale con, va. Que le début du snap. Alors, si t'es chez toi, tu t'assois et tu écoutes bien, s'il te plaît. Ça va être long. En fait, là, je sais pas quoi faire. Mon chef, c'est officiel, il m'aime pas. Et c'est un raciste. Wesh, dinguerie, il y a une mouette, elle m'attaque. Oh la boulette, oh dinguerie, oh la dinguerie. Wesh. Oh la dinguerie, oh la dinguerie. Oh, bref, genre, en plus je voulais être sérieux, voilà. Ah. Moi je viens chez toi là. Quoi? Je sais pas, je ressens la même chose que toi là, en fait. Donc Attends, t'as dit quoi, Chelsea? bah est-ce que tu likes ce soir? Sinon je viens dormir chez toi ce soir. Dormir chez moi. Sale pute! Non, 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 pas toi! Pas toi, putain! Pas toi! Pas toi! Non, Chelsea, attends, pardon, attends, je te rappelle. Putain, mais putain! Putain, mais regarde, qu'est-ce qu'il m'a... Oh putain, c'était vraiment une bande d'enculés! Mais putain! Luc, 24 ans, souffrant d'une allergie au poil, ne peut pas vivre en présence d'un animal. Pourtant, il a réussi à trouver une solution. Allez, là. Ah bah du coup j'ai créé Daniel, un petit fox terrier. Pour l'instant il est encore bébé, mais quand il va grandir je vous dis pas ce que ça va être. Ah bah attendez, je vais vous laisser, il veut faire ses besoins. Je reviens tout de suite. Ah bah là il a fait une bonne crotte. On va faire la promenade, la promenade de... Au revoir. Va niquer ta mère, ton père, ta soeur, tes frères, ta race, ton chien, ton fils, ta tante, ton oncle, tes chiennes, tes fans, tes morts, tes vivants, ta thèse, tes sauces. Salut, ça va? Ça va? Ça va non? Mon ami? C'est une caméra cachée. D'accord. Salut, ça va? Non, ça va, toi tranquille ou quoi, bien? C'est mon ami. Toi là, tu m'as fait la défense comme ça. Salut, ça va? Ça va? Ça va ou quoi? Ça va? Salut. Ça va? Tranquille? Ça fait longtemps que je t'ai plus vu, frère. Je t'ai plus vu il y a plus longtemps. T'es trop mignon. Ça va? Tranquille. Ça va? Ça va ou quoi? Tranquille ou quoi? Bien, bien, mais on est là, tu connais, c'est la mif, wesh. Ouais, c'était une caméra cachée. Hey! Ouais, ça déconne! Hey! Mais! Putain! Ouais! On est là, tu connais? Comment? Non, non, Mais pourquoi tu veux me taper? Je veux pas te taper! T'as dit on faisait une vidéo! Saute! Oui, mais saute ici, on va faire la vidéo! Ça a pesé! Vas-y. Ah, regardez, Philippe, c'est pas un français, il va niquer la vie tout de suite. Vas-y, nique la vie. plus fort! Ça, faut que je réussisse à la... Do you ever look at